Gelito TV presenta. Aseguran escuchar el canto de una sirena en la laguna de Guamucitlán. Las sirenas, algunos quizás creen que es un mito, que es un cuento, pero las sirenas sí existen. Lo ven cuando sale noche de luna. Ahí le ven sentada en la piedra, parece que se peina, pero no le ven la cara. Y dice que con la luz de la luna, como brilla el cabello, parece oro. ¿Realidad o leyenda? Próximamente por Gelito TV.